Thaipung toto baimani. Bwswk toto baikha. Kwna hani. Iko bwthai kotor kotor. Omo khe chini gati ganani, kol ganani. Agi khe thaisa rok thainwi rok khe thaio, 2-3 bosor. Semani simi khe kwbang khai janta nang thai kaiwi kwna hadi. Bwswk thok, kobo kothok jat thaipung rangchak. Chini omo khe thaipung rangchak, kobo kothok aswkno kwtwi wngwi tongo. Kepek boya, kwrak boya, ojon twi khe nya hadi. Iko nahani. Iko. Aswk khe totoro thas thas khe totor khai iko. Chanai kwrwi phabo phalya manda rok mungsai ses khai phio. Bwchwlwi ni bagwi se. Hani. Iko. Mo khe tei phangkha do. Agi phunukmani ya khe chikon, mo khe kotor. Abo khe muya jat, mo khe kotor jat. Nahani. Bwthai bangmani ang mo tola tongtwi se naisik ma kisa se oi. Boslong boslong thaio. Aswk khe thaio mo. Nahani ko. Bwthai totor baimani tola twi teisa mo bai chikon haino khe ta mo kwnwi rok yasa paiya totor mani. Hambai swnai khe tong narwkha nai tongdi.